Hadis menceritakan tentang kemuliaan ayatul kursi, tentang kemuliaan ayat kursi. Diberi nama ayat kursi disebabkan oleh karena di dalamnya ada sebutan kursi, wasi'a kursiyus samawati wal ardh. Maka diberi nama ayat kursi. Ayat kursi adalah merupakan ayat yang paling agung di dalam Al-Quranul Karim. Adapun surat yang paling agung adalah surat Al-Fatihah. Ayat yang paling agung adalah ayat Al-Kursi. Sayyidina Ubay ibn Ka'ab pernah ditanya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Wahai Ubay, wahai Abul Mundhir," gelaran Ubay bin Ka'ab, "Wahai Abu Mundhir, tahukah kamu ayat apa yang paling agung dalam Al-Quran?" Maka Ubay bin Ka'ab menjawab, ayat kursi. Maka Nabi bersabda, "Liyahnakal ilmu ya Abul Mundhir." Sungguh hebat pengetahuanmu wahai Abu Mundhir, yakni jawabannya adalah benar ketika ditanya oleh Nabi, ayat yang paling agung dalam Al-Quran adalah ayat Al-Kursi. Nabi menggalakkan untuk kita membaca ayat Al-Kursi di beberapa tempat, khususnya pada hadis ini sebelum tidur dan setiap kali selepas sholat fardu. Dalam hadis Nabi SAW diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, beliau bersabda, barang siapa yang membaca ayat kursi selepas sembahyang, selepas salat, maka tiada yang menghalangnya untuk masuk syurga kecuali kematian. Maksudnya, orang yang membiasakan diri membaca ayat kursi selepas salat, maka kalau meninggal, maka ia akan segera dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Dengan demikian, bacaan ayat kursi menjadi sebab seseorang membawa dirinya ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini panjang, diceritakan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang ditugaskan oleh Nabi untuk menjaga Baitul Mal yang di situ ada makanan. Kemudian malam itu ada orang curi, ditangkap oleh Abu Hurairah. Maka dia pun mengadu atau mengatakan, saya ini susah, terpaksa berbuat demikian. Abu Hurairah pun kasihan kepadanya, akhirnya dimaafkan dengan berjanji tidak akan mengulang kembali perbuatannya. Esok hari jumpa dengan Nabi, belum cerita, Nabi dah tanya dulu, macam mana orang kau tangkap semalam? Kata Abu Hurairah mengatakan, ya Rasulullah, dia mengadu kesusahan, maka aku melepaskannya. Kata Nabi, malam nanti dia akan balik lagi untuk curi. Nabi maklumkan demikian, Abu Hurairah standby. Maka kali yang kedua pun betul dia melakukan, ditangkap sekali lagi, menggunakan berbagai macam tipu muslihat dan alasan. Abu Hurairah pun juga, Abu Hurairah dikenali orang yang sifat belas kasihannya terlampau tinggi, sehingga tak mampu untuk nak menghukum kepada orang tadi yang sudah kali yang kedua mencuri. Maka kata Abu Hurairah, dimaafkan dan ceritakan lagi kepada Nabi. Nabi bagi tahu dia akan balik sekali lagi. Kali yang ketiga pun juga pada akhirnya ditangkap, yang akhirnya memberitahukan satu amalan sebagai tebusan kepada orang yang tangkap supaya terlepas daripada tangkapan Sayyidina Abu Hurairah. Maka diberitahukan, kalau kamu hendak tidur maka baca ayat kursi maka syaitan tidak akan mendekati kamu dan kamu akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah diceritakan kepada baginda Rasulullah, Nabi mengatakan, orang yang kamu telah tangkap 3 kali itu adalah syaitan. Dia betul kata-katanya walaupun dia pembohong. Hadis ini membicarakan kepada kita beberapa perkara. Yang pertama adalah syaitan adalah makhluk yang boleh merubah bentuk daripada makhluk yang original yang dibuat oleh Allah daripada api, dan boleh berubah menjadi makhluk-makhluk yang lain. Terkadang berubah menjadi manusia, terkadang berubah menjadi binatang.
perubahan syaitan menjadi manusia adalah seperti mana dalam hadis yang diceritakan ini, berubah menjadi manusia.